Башкорт халкының мәшһүр Урал Батыр Кубайрын яттан башкаруысы балаларның йыйындары Башкортстанда 1994 елларда башлана. Уларды Башкортстан Мәгариф министрлыгы башкорт кубайырлары менән бәйле урындарда оештыра. Быелгы 13-нче республика конкурсы Туймазы районында Кандра күл буенда үтте. Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле жюри әгъзалары һәм чакырылган кунактар. Ысынлап та бүген Башкортстан Республикасында балалар өчен дә, укытучылар өчен дә, уллар өчен дә олы байрам. Без барыбыз да яратып көтеп алган Урал Батыр эпосын яттан ятлау конкурсында быелгы елда Туймазы yerinde очраштык һәм шуга барыбыз да бик шатбыз. Дөньяның нимәһенә генә карамастан, бұл конкурс дәвам итәсәк һәм ысынлап та елдан-ел яшьләрдән күбрәк катнашулары безне бик куандыра. Яңарак кына Сибай калаһында зур фәнни-гамәли конференция булып үтте. Һәм ошо халыкара конференцияның тулынса Урал Батыр эпосына багышлануы һәм ошо конференциялы бик күп илдәрдән галимнәрнең катнашуы буга бик зур дәлил. Хөрмәтле катнашучылар, хөрмәтле укучылар, һезгә Мәгариф министрлыгы ягыннан үземнең исемдән матур итеп сыгыш яһарга теләйм. Ходай Тәгалә теласкысы бирһен. Моны бит табигатьтә күреп тора. Без кайдан, шул райондан дип әйтерлек итеп сыгыш яһугызны теләр. Ни була? Барыгызла соңгылдан байрам менән, байрамнар мөрәк булһын, бөтәһе изге булһын. Байрам менән. Habaqtaşlar, İşimbay yerinden hevge kaynar selam yetkirem. Bayılgı kor tağıla yanı isimler asır tip ümit etem. Tağıla üzümüzün, yerimizdin, halkımızın, dilimizin, maturlığın, mahirliğin tağıla bir rastlayık. Kükrep, şav kilip, yerde davul kuptarıp, dağ taş kaya aktarıp, yıldız hamak atılıp, akbuz tulpar atlığıp, kökten kilip düşkentey, hamaytalı aldına dili başın eygentey. Akbuz şunda tuktağan, bir de maydan hıklanğan. Başkırtıstan ilim minim, halkı minim, yerim minim, yabay halkı nergeni nerge bay. Şul batırlar arahında, tay sallı dağlarında, düşmanı yavını kırdı paramay. Borondan kişi madar kilmegen, kilip ayak basmagan. Ул тирәле коры ер, барлыгын һис кем белмәгән.
Дүрт ягын диңгез ураткан, булган тейбер урын. Унда булган тейберон, Янберде тигән карт менән Янбикә тигән бер карсык. Кайда барһа уларга, ул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайдан монда килеүен, ата-әсә, ер һыуы, кайда торып калуын, үҙҙәре лә оноткан ти. Икәүҙән икәү шул ердә башлап ғүмер иткән ти. Ваша команда Туймазинская, как она участвовала на конкурсах по Урал-Батыр? Команда нашего Туймазинского района старается принимать участие во всех конкурсах эпоса Урал-Батыр. И на протяжении уже нескольких лет мы стараемся принимать везде очень активное участие. Мы помним конкурсы Баймакского района, Альшеевского района, Давлекановского района, Белебея. И мы считаем, посчастливилось, что в этом году данный конкурс, республиканский конкурс, принимает Туймазинская земля. Кандыракүл, Аслыкүл буйдары. Башкорт халкының Каңлы ырыуының борынгы ердәре. Сарылы мәң, Кыбау мәң, Кыркыйлы мәң ырыуы тармактарының асаба тиеге. Аслыкүл, Кандыракүл, Балкантау буйдарында башкорт сәсәндәре Заятүләк менән Һыуһылыу эпосын ижад итә. Бәйгенең 13-нче тапкыр үткәрелүе ул инде тарих битендә тагы бер мәдәниятебез күгендә асыш булып тора. Әсәрдә елдан елы кабатлау кемгәлер әлбиттә бер урында тапанган һымак тоелмаймы дигән һорау тудырырга мөмкин. Балалар бит һәр кайны катнашкыһы килә. Әлбиттә безнең райондар 54, һәр береһендә касандыр 54-нче бәйгеләр булыр. Урал-Батыр эпосы, Урал-Батыр эпик кубайыры ул берәү генә, һәм ул бүгенге көндә ул башка халыктарда ундай әсәр юк. Үзенең бөтен оригиналлыгы менән әсәр асыла. Төрле яктардан 57 төркем булып, 250 бала килгәйне. Дауан, Хайбулла, Белорет, Салауат, Илеш райондары укучыларының таныштыру сыгыштары бар халыкты хайран итерлек булды. Бәйгене сәламләүдә иң оста башкарылган йөкмәткеле тамаша Туймазы районыныкы ине. Урал-Батыр кубайыры йөрәгемде яуланы, үзенең серлелеге менән күңелемде яуланы. Бәхетле мин башкортымдың үләңен яңгыратам, милләтемдең рухын, көсен тагыла мин яңартам. Ой, әнтәгәребе, біздің ұлы түгілме, әйттірәлі түгілме, сүттірәлі түгілме, әйттіргәндә сүттіргәндә тоймазылар түгілме. Бас, дәрттерәк бас. Кандыракүл һавы шифалы, унда күптәр ял итә, бездә сөрәкәй тешләме, яратып үбеп китә. Бездә сөрәкәй тешләме, яратып үбеп китә. Күз караһы күрен, хаклар быз башкорт телен, башкорт телен, йөр телен, әсән телен, сәсән телен, күңел телен, йөр телен. Туймазы районы Туктаул авылы мәктәбенән йыйылма командаһы 8-нче класс укучылары барыһыла Урал-Батыр эпосыннан өзүктү сәхнәләштерергә ошо олы зур бәйгегә килдек. Егетләребезгә, кызларыбызга бик зур рәхмәт. Безгә булыштылар. Бердә ейҙең матур көндәре, каникул тип торманылар. Янберде менән аслап китте. Балалар үзләр аша карап тора бит инде. Ничек образы, һинең образы, нинди образы? Охшаймы һиңә? Нинди бабай ул? Охшай. Талапса. Акыл өйрәтәләр. Талапса. Бар инде алды. Ата-әсәнең күзен тыңламау. Нинди эшкә алып килә?
Яман насар эшкә, яман эшкә килә. Benim bu paragına korganız var iken. Korgala bitti ufal. Бик озак күзләрен япаным һәм движенияларында инде бик кыен өйрәнергә. Аңа бик күп вакыт үтте. Репетициялар үткәрә торгач, ничектер рольдә өйрәнеп, рольгә кереп уйнадым. Biz үткән ел олимпиадала катнашып, региональ шунда эсенче урында алып кайттык. Мин әйтергә теләйм, берничә тапкыр районда да асык дәрес биргә туры килде. А здесь именно представлены очень сильные районы и очень сильные выступления, и как бы есть к чему стремиться, и есть где и на каком уровне себя показать. И мы думаем, что для нашей команды этот конкурс – это еще один шаг вперед. Быйыл Башкортостан шагыйрьләре Мөхәммәдьяров Хәй менән Галимов Сәләмдең, галим-тюрколог Жәлил Киекбаевтың тууына 100 ел. Туймазы ягында Урал Батыр көндәре лә ошо арзаклы шәхестәребезне олылап, уларның иҗадына һәм эшмәкәрлегенә арналган викторина менән башланды. Туган телдә һәм әдәбиятты өйрәнүче 56 укучы арасыннан иң зирәктәр Дүртөйле калаһынан Гүзәл Рафикова, Әбиәлих районынан Азалия Көмешбаева, Елайыр районынан Таңсулпан Атаңголова, Дәүләкән калаһынан Гүлназ Дәүлиярова, Кырмыскалы районынан Зәлия Шәймәрданова, Өфе калаһынан Денислам Ботконовтар булды. Гомумән Урал Батыр эпосының шул тегентеге халык педагогиканың нигезе тотыш һавак берүсе мәктәбе икәнен аңлап, ничек булһа ла шу әкият формасында түгел, тәрбия формасында файдаланырга икән дигән уй күптән йөрәйне. Шуның тормыш сабактарын башланым һәм унда Урал Батырдан бик күп өзектәр алып, шуга нигезләнеп дигәндә яздым. Һәм менә әле ошо конкурстың булуы тагыла киңрәк таралып китүе зур мәртәбә безнең өчен. Артабан менә шулай дәвам итен, тик әзрәк кенә йөкмәткәне үзгәртү, тәрәнәйтү, байыту ятынан да эшләргә кирәк. Мәсәлән, викторина һорауларын фақат Урал Батыр эпосыннан алу дип уйлыйм, чөнки бик күп сүзләрне белмәйләр, мәгънәне төшенмәйләр, шуныктан яңгыш әйтәләр. Әйтәйек, үлән емшәрдән ямшәр дип әйтәләр, еюдән ею дип ибәрәләр. Шуннан бер баланан әле һораным әйтәм, атам юлын кыламын дигән. Ул кыламын дигән һүз нимә була? Бәрәстән башкортлар кыламын дип әйтә. Азакы иҗеккә басым яһайлар. Шун ул һүзне ничек аңлый дигәс, атайның юлын кылып ибәрү. Менә бу укытучыларның yetişirdiği, uqtusar balağa hüzün məğnəni anlatırğa deyiş. Şun yeyu degen, nime degen hüz ol deges, dağı balalar bilmey. Eğer uqtusar şunu anlatha, uqtusar üzeri anlaha, bizim bir tutuş ilmi bizge qapqa asılarını. Bütün ağlardan yılıştık. Marokka yılışı biz repetitsiya etmeler bitirdik. Enişte top hızı öyle kaldılar. Tavda rayonный konkurs buldu bütünde rayondağına. Ondan ne? Samay yaxşıların alğan buldular. Yaxşılar diye koyakları yengip sıktı. Neysin hep alğan buldular? Vizitka şolar частично sesinde. Yakın dostlar indi biz bir-birimizge şaprandik. Урал Батыр эпосын 4-нче сыйныфта укып карагайным. Безгә тәкъдим иткәндәр инде миңа охшап калдылар. Мин ятлай башланым инде. Тәүдә уның мәгънәһен ныклап төшенмәгәйнем, әмма ләкин елдар аша укый ятлай торгас, яйлап аңланым һәм миңа уның ысын мәгънәһе белдем инде дип әйтәм дә мөмкин инде. Нисек инде әйтәле безгә. Нисек кирәк уның мәгънәһе нисә? Монда инде яхшылык һәм явызлык икәү янәшә киләләр бит инде. Әмма ошо яхшылык гел еңә дип әйтәк тә, барыбер дә яманлык бер касында төбе табырына юкка сыга алмай, шуга улар безнең тормышта калалар, абай булырга кирәк, уның коткыһына бирелергә ярамай дигән хыгымтага килдем. Без дә улардан илге алырбыз дибез, нимәләрдә белмәгәнбез.
Улар да бәлки бездән бер нимә алырлар дип уйлайбыз. Бер бәләкәй сәскә гөлләмәһенә охшап тора. Был гөлләмәлә төрле халыктар дуст тату гомер итә. Улар бер гаилә булып, дуслыктың кадерен белеп, авыр сактарда бер-беренә ярдәм итеп, уңыштарын, шатлык һәм кайгы хәсрәтләрен уртаклашып яшәйдер. Минең дә дусларым бик күп. Без дә бер тугандар күк яшәйбез. Дусларым, әйдәгез, килегез бында. Каумыгыз. В Благоваре, где течет река Кармасан, там, что есть в Башкортостане, проживаем вместе мы. Здесь сосед, башкир, татарин, русский, немец и чуваш. Есть мордва и украинцы. Все живут в одном районе, дружно, весело живут. Безнең Илеш районы кайдан килеп сыккан ул? Онда кемдер яшәгән? Ана, тарихлатай үзе килә. Мин Яркәй Янсурин. 1672 елдың ямьле июнь айында туганмын. Мин яшәгән елдар Бөек Рәсәй императоры Петр I менән тура килә. 1700 елдарда Яркәй авылына нигез халдым. Ие, Яркәй. 1834 елга тиклем авылыбыз Яркәй дип аталды. Туган ер, кадерле ер, игелекле ер дип кушылган ул. Миңа тиклем был авылдың исеме Йылан дип йөртелгән. Чөнки хәзерге Илеш районы ерләренә Янәй, Гәрәй, Кыпсак, Йылан, Кыргыз, Һәңрән кабиләләре килеп ултырган. Минең нәселем Йылан кабиләһен дәвам итә. Без һәр яклап алдынгы булырга өйрәнгән Авдон урта мәктәбе укучылары. Үзебезнең милли культураны, Дәүләт теле, башкорт телен, башкорт мәдәниятен, Халык йырдарын һәм бөюләрен олы кинәнес менән өйрәнәбез. Без илдең якты нурлары, кызлары, дәртле улдары, киләсәк безнең буында, киләсәк яшьләр кулында, киләсәк безнең буында, киләсәк яшьләр кулында. Йырлайык яшьлек йырдарын, замандың дәртле моңдарын, тотынып кулды кулдарға, барайык тауыр таңдарға. Урал аркасына нык таянып, кыскан килеш кулын дустардың, тиңдәр арасында бер тиң булып, яшәй минең Башкортстаным. Ай, Уралым, Уралым, яйдың батыр улдарын, яйдың матур кыздарын, уйнап моңлы курайын. Уралдан батыр ерләр юк, Уралдан бай ерләр юк. Уралга мактау йырлайык, Уралды мәңге зурлайык. Каумыгыз. Хәерле көн! Сәлам, исәнмесез? Сәламләйбез һине, изге ер. Сәламләйбез һезне, милләттәшләр. Дус, тугандар, фикердәшләр. Ата-бабалар аманатына тугры рухташтар. Районыбыз, Бала Катай. ыруларыбыз, Әйле, Катай. тамгаларыбыз, Тырма, Болга. коштарыбыз, Шуңкар, Козгон. агастарыбыз, Артыш, Карагаз. ыраныбыз, Актайлар. Акбузаттың өйәрендә Стәрлетамак районы. Сәламләйм һезне дустарым, хөрмәтле тугандарым. Сәлам һезгә Стәрлетамактан, Кахым түрә яктарынан. Ата-алатайлардан калган изге йола, Урал батыр эпосын белү, мәргән һүдәтешеп, тарих һөйләп, уйнап бейеп, күңел юату. Юл чалган ош бычы, Орелан ошкет чывыргалын, Бич державри машты, Халык вырчын, Елми вырчын, Укым вырчын, Илыш вырчын. Һаумыгыз милләттәшләр, рудаштар, кан кардәшләр. Әбьялилдән кайнар сәлам, кабул итегез.
Европаның кескәй бер дәүләте куйынына инеп ятырлык. Кайнар сәлам һеҙгә, Хәйбулланан. Салҡылғанлы иркен даланан. Осҡон сәскән дәртле балаларҙан. Иген икән эштән халҡынан. Кайнар сәлам һеҙгә, Хәйбулланан. Сәлам бездән туймазыға. Ҡара алтын иленә. Көмөш һыулы Ҡандракүлгә. Урал батыр рухлы сәсәндәргә. Урал батыр рухлы Сәсәндәргә. Кайнар сәлам һеҙгә дүрт иленән. Ағиҙел буйҙарынан. Тәбиғаты матур, халҡы уңған, Исмаил ауылынан. Без килдек алыҫ яҡтан, үҙебеҙ аҫыл заттан. Илебеҙ Рәсәй, ватаныбыҙ Башҡортостан. Торған еребеҙ игенгә бой Дүрт иле. Арыуыбыҙ йылан, ағасыбыҙ Ҡайын, тамғабыҙ һәнәк, ҡошобоҙ ҡарға, һыуыбыҙ Ағиҙел, ораныбыҙ тоҡ саба. Бөгөн бында зур йыйын. Иң-иңдәрҙең араһында беҙ Тирмәкәйҙәр. Сәләм һеҙгә Архангелдән, киртләс тауҙарҙан, саҡ-сылтыр шишмәләрҙән. Тауған еребеҙ Архангел, әкиәт батшалығы, ә беҙ шул батшалык йондоҙҙары. Сайлыҡты, оҫталыҡты Хоҙай биргән йәлләмәй. Регина телгә бай сәсән, Урал батырҙы өҫтөлдә, оҫта һөйләй, шәп бейей. Инзирабыҙ беҙҙең йырсы, ә Гөлсиә беҙҙең оҫта, бәйләй, тегә һәм сигә. Районда викторинлауға алға сығыусы булманы. Ә мин сценарий яҙыусы Аделина атлы булам. Бар донъяны әссәләмәғәләйкүм йыры менән сәләмләйек, дуҫтар. Таң атала, ҡояш бата, ҡояшты сәләмләй көн. Һаумы ҡояш һүнмәҫ булсаң, әссәләмәғәләйкүм, әссәләмәғәләйкүм, әссәләмәғәләйкүм. Хәйерле көн! Без Салауат ҡалаһының 25-нче башҡорт гимназияһынан килдек. Мин Аңйы булам. Хыялым Урал батыр һымаҡ тәбиғәтте ҡурсау һәм яҡлау. Шуның өсөн ҡалабыҙҙа волонтерҙар төркөмөн ойошторҙом. Мин Илмира. Киләсәктә тормошомдо сәнғәт менән бәйләргә хыялланам. Тыуған еребеҙҙең тәбиғәтен бик яратам. Шуға күрә мин дә волонтерҙар төркөмөнә ҡушылдым. Минең исемем Ильяс. 5-нче класты тамамланым. Ауыл тәбиғәтен бик яратам. Киләсәктә иген үҫтереүсе агроном булырға теләйем. Мәшһүр Ағиҙел буйында урынлашҡан Мәләүез районы Юлдаш ауылы егете Наил була. Мин Урал батыр тоҡомо, йөрәккә ҙур көрәш осҡоно. Күп йылдар бар миңә үтәһе. Мин илдең киләсәк хужаһы. Быуаттар буйы телдән телгә тапшырылған Урал батыр ҡобайырының 4500 шиғри юлдан торған варианты бынан 100 йыл элек Баймаҡ яғында ятып алына. Борон-борондан кеше баҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡоройор, барлығын һис кем белмәгән, дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған тый бер урын. Унда булған тый борон, Йәнбирҙе тигән ҡарт менән, Йәнбикә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юасыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ, ҡайҙан мында килеүен, ата-әсә ер һыуы, ҡайҙа тороп ҡалыуын, үҙҙәре лә онотҡан тый. Республика политехник лицей-интернатында үҙидара ойошма эшләп килә. Уның исеме Урал бөркөттәре. Һәм беҙ дә үҙебеҙҙең командабыҙҙа Урал бөркөттәре тип алдыҡ. Һәм беҙҙең үҙебеҙҙең Күмертау ҡалаһында эшләгән шәхси эшҡыуарға ошондай футболкалар заказ биреп, ошондай футболкалар һәм ошондай бейсболкалар менән Урал батыр эпосына килдек. Һәм менә беҙҙең командала ошо үҙидара ойошманың президенты Хәсәнов Алмаз да бар. Байрамдар ойошторабыҙ,
Менә, мәсәлән, 9 май көне без ошо Урал бөркеттәре үзидараһы коллективы менән ветерандарды котлап, курай уйнап, сәскәләр бүләк итеп йөрөнек инде. Һәм шул безнең үзидара эшләгән өчен дә без горурланабыз һәм шуның өчен дә һәр сак төрле мероприятияларда ошондай исем йөртергә тиешбез инде. Фәнни эзләнү эшләре менән дә шөгыльләнәбез инде. Шуннан һуң лицейда безнең төрле акциялар үткәрәбез шулай. Урал батыр эпосын мин беренче ел атламайм инде, монда беренче ел килмәйм. Һәр ел үҙемән күбрәк тырышам инде ятарга. Менә быел ятлап беттем инде, Аллага шөкер. 4,5 ярым юлды. Таныштыру программаһына без Күмертау легендаһына нигеҙләнеп эшләнек. Ул был Күмертау легендаһынан без үҙебеҙҙең мәктәп тураһында аҙаҡ та һөйләп киттек. Нисек Күмертау ҡалаһы барлыҡҡа килгәнен.